Ciao Ricky. Dai, raquenta segn istorgia a mai. Bien peia, fetsch jeu bugent. Ma jeu vess bugen d'ina biala istorgia. Allura drov jau in cudesch da parolas. Ta-ta! In, dus, simsalabim, ina surpresa par mintgin, chosa misteriosa, scatla grandiosa. Ciao scatla. Ha, chapo! Bien, quei ei exact il cudesch che jeu velia. Hallo Miro, hallo Ricky. Hallo Bea. Hallo. E quai ver che t'hai legiu sin parola? Ja, ja lev gest entscheiver. Peia. Dai, lein presentar la parola sco teater. Ea, quai è super! Mo il Miro sto tuttina igl emprem raquintar. Lein clamar ils auters? Quei è una buna idea, in teater da parolas cun tuts ils nos amitgs. Vegnit uffants teater far han otras figuras lain semidar e drov ideas e fantasia per divertir la cumpagneia. Ieri gnir Ina baltezia princessa che viveva en in grand casti. He, jau less esser la princessa. He he. Eh, ja sebi propi. Ad allura? Fitg datier viveva en ina tanga in nosch dragun. Ea, ussa vegni privlus! Super! Eh, jau sun il dragun. Ma jau vi betg esser nosch. Haha, sas tge? Te stos me far sco sche tei fusses nosch. Aha, aschia manegias stai quei, ha? Hm. Eu provi. Super Dino! Miro, tge savess jau esser? An quella parola datti er ina diala. Ah, quai levia schon adegna esser. Bien, jau drov a quai qua. Quai è la mia bacetta magica. Dai, hai forsa er in liun? Quai fuss jau bugen. Atgnamain betg. Mo nus fagiain tuttegna scheia. Grazia! In moment, in moment. I drova er anc in nobel prinzi. Oh, jau vinz. Wow! Perdunat. He, he. Ciao, Davi al prinzi. Vesti forse ina pizza per me? Jau, in prinzi. Lele, nus fagiain teater. A tai es il nobel prinzi. Oh. Essas semtiers? La biala princessa ad in nobel prinzi han stuì ir tras in stgir stgir gold. Accumpognas me, biala princessa. Cun te vont jeu dapertut, carezia prinzi. Allura lain paia ir. Mo davos il grand grip tiss spicheva in terribel dragun. Oh, sun jau vidlunder. Na! Ussa chap jau vus. Per cletg eran la buna diala ad ses liun curaschus per casualitad en la vischinanza. Nus salvain vus! Na, agid! Steri! Dragun! Svanescha immediat! Oh! Abracadabra! Dragun! Deis deventa d'ussa in tscher. Mm. Ad allura ei il dragun daventò lur amitg ad els han vivia tuts ensemel cuntaints e ventirevels ad al casti. Wow, quai allura sto ina biala istorgia. A mai ha quai plaschì super mega fetg. Il pli bugen fagess jau gest anc in gnir. I tschifan! Hallo Tschif, vi er cun nus a far teater. Il bial casti dalla princessa. Ha, forsa s'oda quella era la diala? Era tuts, grazie Chief! Oh. Per oz è quai tut. Ja fatg plascher senza ver. Miau!